Wasya witũ vinya witũ. Wasya witũ vinya witũ. Wĩna kwa Jarvis Kĩmũyũ na nĩ wa Nzioka. Ũnũ wa kĩse. Yeah. Konengiwe kyaũ? My friend. Good morning. Morning to you. Konengiwe kyaũ? Ũnĩ wa kĩseko kĩseke imwe official public noise maker Mũkamba Mũjanja. A morning. You are mourning. Yani nũendee na ũmeta. Aye, ti morning. Aye, morning, yu nĩ kũmeta. Na good morning. Good morning, yu nĩ ngethi ya kwakya. Nĩ kũmeta kũseo. Ndiese wende nesa. Nende nesa. Twatanĩsya va kuma Friday. Watanĩsya va kuma Friday. Kotaendie biũ, nĩkyo kĩw'ĩwa. Nĩ kweli. Nũndũ twakoloka va twaendie vandũ vetawa nĩ Mbiũnĩ. Mbusiani. Mbusiani. Mbusiani kũya ngalĩko sya Kĩtui. Ĩndĩ kũla wa mĩtũkĩ kenda. Mbusiani nĩ sinivya nene syonthe no mbii. Ĩĩ. Twapakoloka. O tũkwĩthukĩĩsye. Ĩĩ. Mamindo. Twamandĩka. Twamanda na Mbusiani ko. Ka. Twathi vau na mashambiki ma Mbusiani. Ai, na mũtambũa. No matambũa. Ai, na matambũa. Wethikĩĩasya Athiani kabisa. Anda, iya. Ngwende kwĩamba ĩthikĩĩasya Athiani. Awa. Eh? Ai, andũ ma Mbusiani maya na mũtambũa. Makofi kondole. Kufungua. Funga. Ĩsi ndoekw'e ĩvinda ya kano. Makofi maikũna wa kitu. How was your weekend? My weekend ilikuwa nzuri. Yes. Nĩ oku. Kũlya ĩ. Ndikwasa nthĩnĩ wa minana yũkĩte. Mbusiani nĩngwĩthĩa kamũchanja. Olikana ewe. Ai, nĩngĩ ti ũguo. Mbona ngitha tũkakũlya, nĩwĩsĩ? Mbona mũndũ ũla wĩsĩ kwĩka nesa, na tiwe wĩkaa kwa ũsu nĩ naĩ. I'm born again. And I respect the family. Yu kwoou, kĩndũ kĩla ndũnethĩwa na metuka. Tũnatwaĩte. Mbona wambĩa woko, yu wambĩa umĩte Kĩtui ũyu? Tũnandete ũmeta, ndinakwĩa numĩte Kĩtui njavisia, kosemba. Ĩĩ. Don't learn. Enda ũmbola. Nũkavika vala ũendaa, mwanake. Nakwĩa naĩ Kĩtui wa thanthatũ. Oh, ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ĩyo, ndinakwĩa nyie naĩ Kĩtui, yo naĩ kanisanĩ. Ĩĩ. Na naĩ kanisanĩ, kanisa, for the first day, nĩ naĩ kanisanĩ ũmwe na vava. Ya. But nũmwonie ngũa ila ekĩte. Ti kũmwona visanĩ. Wewe nzo wamwona kũ? Nye nĩ nake. Ũla kambuni kosyũkie. Wĩva? Wa kamisi. Andĩkĩ. Nũnona nĩkyo ĩkĩte we. Avana. Ti tũmisi. Nĩkyo. Nĩ nguo isu itumĩtwe na slit, you know? Ĩyo, vava kanisanĩ kwa Linjo Maria. Rinju Maria. Rinju. Rinju. Rinju Maria. Ba Makongeni. Rinju Maria, ĩĩ. Ba Makongeni. Ĩĩ, ba Makongeni. Ĩĩ. Anamanyie yo ĩ kanisa. Na ũtavanisye? Eh? Ĩĩ. Ĩyo. Mezo umisewa. Mĩsoa. Mĩkonifyusa mpaka na nthimo. Nĩsĩ ve syĩndũ ĩ. Ve syĩndũ ilĩ itakwatanaa. Mauta na kĩw'ũ. Na baba na Biblia. Aye. Syĩndũ ithi yambolikana. Don't say that. No, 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 yu nda, baba aethĩtwe aingĩla Biblia. Kwanza nde ũkoma. Nĩsĩ, mũchanja ĩ. Ithi Akenya ĩtanangie syĩndũ isyĩtawa siasa na Biblia na ũtavany'a. Ngũa isu baba yekĩte ĩ, syaĩle kwĩkĩwa nũ? Yaĩle kwĩkĩwa nĩ mũtavany'a. Baba ĩ mũtavany'a. Andiko inasema Kiswahili cha jiuza. Andiko ikisoma hapo kwa Isaia inasema mwenda pole hufika. Kijana uye. Ikifika hiyo tarehe 9, nitatangaza. Natangaza ni nani? Mungu anasema vizuri sana. Nikisoma hapo katika Jeremiah. Katika Jeremiah inasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa ugali. Haleluya. Nĩwĩsĩ Mũjanja. Kwanza nethĩa nĩwe ũkũnĩie vava kĩndũ kĩ. Andika kusoma hapo, andika kusoma sijui nini, sijui ni wapi. Soma hapo Genesis. Nasema mwenda pole ajikwae. Na akianguka? Akianguka haumii. Mchiki. Bwana asifiwe. Kanisa nĩyo baba. Ese, eke ũthĩnya baba. Ya? Eke ũthĩnya baba. Na kwanza nethĩa yu etha iwe ibuyu. Niwe waisengio ngũa isu. Bwana asifiwe. Mwĩthĩ kwona kana mwĩkĩa maisha make mũiso ninyi. Hii mavazi si ya kawaida. Hii mavazi ilivaliwa na Yesu. Ni ya kuelekea ikulu. Ni ya kuelekea ikulu. Kana ametie ikulu. Hii mavazi ni ya kumaanisha kwamba sasa ikulu itakuwa na mchungaji. Kumepambauka. Kumepambauka. Vijana oye! Babe yo, bambe. Ii. Aramanie, oh, sili nĩ kanisa. Ii. Okay. Tĩkomane vu kanisanĩ ĩndĩ. Na nĩwĩsĩ vau nĩvo ithyĩ atavany'a ti ũvalũkĩla. Avana. Ĩĩ. Ũka etha ngũa isu sya mũtavany'a ĩ Mũjanja ĩ. Isyĩkĩwa mwanasiasa ata? Akwĩ siasa sya Kenya wĩkĩaa ngũa kwĩanana na vala wathi. Ai. Wathi Masai ũkekĩa suka. Kũu atavany'a no meũvalũka yu. Ĩ ngũa isu, kũu no ekĩe mpaka sya father. Ba vangĩ nĩkwona newe syo. Akwa father. Ai, ndainewa. Ndikuona achu. Ndio. Lakini ndwĩsĩ na mũno mũno nĩ Jumalia tha ndwĩsĩ. Ĩĩ. Ya society ya wana. Baba kama amekuja. Baba, si yeye ni kama baba. Yeye ni kama baba mtakatifu. Sasa ile nguo nataka. No ukumbuka ĩ, mwana wetawa ĩ, Jova Wanyonyi. Ũguo anengie makũla asu na vizua mbena kũlya nĩ Jova Wanyonyi kothayũkie. Ola, na nĩwasiotwie kanda atya. Ekiana. Kũthama, akĩtio. Ba Wanyonyi akĩtio disappear. Wanyonyi atwĩkie ndakw'ana na alaĩka make masya. Ĩsĩ alaĩka no matiiwe na kũũ Western. Alaĩka meovo, masya, our God is still alive. Akĩtete ambothi uchunguzi fulani. Ana ndio keja mwenzake tuni. Mĩthikĩĩsĩ vikene mwendo wa saa 12. My friend. Saa 12 dakika 26 na ĩndĩ Mũjanja mavola twende na kuatia nĩ kana Mwala Girls. Ĩĩ. Yende na ũvya. Ah? Na kĩkomba nakyo kĩendee na ũvya. Ĩĩ. Kĩkomba ĩĩ nĩkĩnavĩte syumwa ilĩ nthelu. Kĩnavĩte ĩngĩ, na yu Mwala Girls nayo yendee na ũvya kũya ngalĩko sya Masakũ. Nayo timu, sukulu ũngĩ wa Maranda. Maranda High. Kũya Western. Naw'o wĩndĩ nĩwavya ũtukũ nĩwa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩ maũvoo mwĩthikĩĩsye ĩndĩ ũũmakwata nthĩnĩ wa itho ya maũvoo wa mwendo wa saa kana saa 1 wa kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyĩ nĩ wa Nzioka. Ũũ nĩ wa Kĩseko Kĩseke mwene official public. Na isimika Mũkamba Mũjanja. Karibu sana. Twĩthukĩĩsye Kameme, Athiani FM, Athiani FM, wasya witũ vinya witũ, wasya witũ vinya.